Ha, tu dio. Ha, balik yo keno pukul pun dapat kebajike jugo. Sebab tu jadi baik. Hok ni pun mati di atas keno bunuh, mako syahid. Allah wahyu kepado Musa, "Tidakkah Musa mu redha bahawa aku nyo buat lagu ni ni, ha? Yang hok keno bunuh syahid, hok yang juru bunuh aku maaf kesalahan dio." Oh, Musa pun tak ado apo, seronok lah. Tak apo lah. Nah, ni kito buleh ambik sini bahawa begitulah tok nenek kito, ibu bapok kito keno bunuh demo, keno apo dengan jalan zalim, syahid dio. Eh? Apo kito dok susah? Tak. Syahid, dio buleh syahid. Dio mati atas iman, mati atas keno nyayo, syahid. Man qutila duna dinihi fahuwa syahidun. Man qutila duna malihi fahuwa syahidun. Tak sah kan nanti apo kito dok bawak mutu. Ha, ini sekat dengan jalan. Mak sekat. Aku nok mutu mu. Hai, tak beri. Jaja mu pecak habih. Duit pecak, mutu ambik. Oh, tak beri. Tak beri, buat bergomong kito jatuh. Ado ramai-ramai, ado alat ni tangan sajo, apo tak ado mati. Ha, ni syahid nah. Kerano jago harto lagi, jago diri lagi. Syahid akhirat. Apo? Kito mau kito kecek, oh, kesiye, oh, nyayo. Ha, tu kito berkecek. Tapi ikut syarak, tinggi dio dapat syahadah. Bino tadi kito mengucap syahadah, asyhadu an la ilaha illallah. Tu hok lidah. Asyhadu an la tu kalimah apo? Kalimah syahadah. Kito mengaku bahawasanya Tuhan ialah Allah. Hati kito mengaku serupo mulut kato tu, bukan munafik dok lah. Mulut mengaku, lidah pun, atau hati pun mengaku. Serto pulo dah keno lagu tu, buleh syahadah. Hok kito duk periksa nok syahadah, nok ya. Syahadah tu tak tie ya. Boleh mari tebal-tebal. Jadi dah gulung-gulung makan di tiku. Itu kan. Ha, syahadah tu tu. Ha, dah itu kan. Ha, ni syahadah, sungguh syahadah bawa pada akhirat. Ha, apabila Allah Taala wahyu ke Musa, baru senang hati Musa. Sungguh pun umat dia mati begini, tapi dengan sebab daripada kesalahan sembah tadi, sebab tu dia boleh syahid. Dia kena lalu dah kira kena jalan kan. Tak ada masalah, alhamdulillah. Ha, tengok masa Khalid bin Walid, masa dia dalam perang Uhud. Tengok mati syahid 70 kan. Wahsy bunuh Hamzah. Tak Hamzah tu syahid. Sampai dapat gelar Sayyidus Syuhada. Gelar apa dia Hamzah tu pengulu segala yang mati syahid. Ketua dia lah. Ha, tengok dia kena mati, kena bunuh, kena apa, buat di Wahsy. Tapi akhir Wahsy berime. Ha, tengok, berime. Bila berime, dia pula bunuh Musailamatul Kazzab di Riyadh, hok mengaku diri kata tu Rasulullah tu. Wahsy bunuh. Ha, jadi syahadah Hamzah mati dengan tangan dia. Dia sendiri berime. Dia bunuh pula Musailamatul Kazzab. Kebajikan dia tinggi pula dah. Ha, ni kita jangan seka orang yang terbulah karuk buah ni, awal terbulah, akhir boleh jadi dia baik. Nah, sebab tu kita kena ingat, kita ni hukum tasrif Allah Taala. Emo dalam maksiat, emo kelakuan kita dalam taat. Dua-dua tak kena cara, salah lah. Kita jatuh dalam maksiat, kita iringi dengan taubat, kebajikan belah situ. Kita dapat dalam taat, semaya puasa tak tinggal, jangan iringi dengan ujub. Iring dengan ujub dengan riya, ha, tu habislah, berdosa pula lah. Kita kena iringi dengan, inilah kurnia anugerah dari Allah. Bila aku semaya puasa berkat semata aku. Nak ingat gitu. Kadang ingat tak aku amal banyak aku mau tengok orang lain. Ha, jangan tu, waktu siap lah. Ha, payah juga dah. Hamba kata kita ni duduk dalam ujian Allah. Sama ada kita dalam kebajikan, ujian Allah terbesar. Kalau kita tak redha atau tak ingat nikmat dia, dia ingat ke ujub, perasaan nak menunjuk, ha. Nah, bila jatuh dalam maksiat, jangan putus asa, rahmat Allah luah. Taubat. Jadi sama-sama ada kebaikan. Jatuh dalam maksiat, suci sudah. Kereta kita bawa, cemar. Baju kita pakai, cemar. Basuh sudah. Kita tak sinawi kena dah cemar. Kan budak dulu ya berguling dah. Pakai baju baru, main tempat acap berguling selalu. Allah, hujan turun, Allah. Orang tua kata, jangan weh cemar. Baju baru mai salin dulu. Kena gi gode baru ti. Ha, cemar. Kita orang tua tak lagu tu. Baru nak kerja nanti-nanti nak salin dulu eh. Salin pakai hok sehat untuk kerja. Tak gi lah dengan baju ini ni, pakai serba putih jangok, lalu gi kerja. Tu dalam benda. Gi dak lagu tu? Dak, ha. Tapi di samping tu beringat kena juga, kena dah kita basuh. Ha. Kebajikan betul tu. Ini keno maksiat, ha, nyuci denge taubat. Tapi bilo duk dale sihat sokmo, kebajike sokmo, nok ingat lagu mano? Keno ingat ini kurnia dari Allah. Kade-kade ore sihat sokmo apo sokmo tengok sakit. Mu sakit sokmo dok gamok. Lah. Buku sakit ni gamok jugo. Takdok dio nok, tapi doh keno. Mu tok beringat lah, tok beringat gano ku turun tanggo nok gi taning. Takdok nok gi lah belanga nge tilak ni. Allah, mung kecek lepah-lepah gitu. Kalu keno kemung macam mano? Deh, mati doh silak aku. Astagfirullah. Tu ni kecek bertengok. Mari pocok nu kelik hidup belago nge dio tunggu di rumoh ado jugo ore mari jauh pulok mari bakok. Kelik mari pok nge tu pagar rumoh. Inilah takdir dari Allah. Lari. Ha, ingat gitu. Nah, barulah kito selamat daripado sombong, selamat daripado pandang rendoh kepado ore yang napok zohir tu saloh. Nah, kito tengok ke dio, semogo-mogo Allah taufik ke dio. Tengok ore ni saloh, semogo-mogo Allah taufik ke dio. Ha, tu. Baiklah. Ini kito dapat ambil daripado cerito yang Musa kato kepado kaum dio, "Tubu ila bari'ikum." Lepah tu ni royak kaifiat caro taubat, "Faqtulu anfusakum." Ha, undur balik.